Жэнэтым нэхъыбэ дыдэу цӏыхур зышэ щхьэусыгъуэхэм ящыщщ нэщӏыр. Я Расул Аллах, жэнэтым гъунэгъу сыхуэзыщӏын, жыхьэнмэм пэжыжьэ сыхуэзыщӏын ӏуэхугъуэ къызжеӏэ щыжиӏэм, нэщӏым егугъу жери къыжриӏа зы лӏы, алейхи сэлату уэсселам. Абы хуэдэ щыӏэкъым, жерикӏ. Ари къыпигъэувэ. Абы хуэдэ щыӏэкъым. Абы хуэдэу жэнэтым уизышэн щыӏэкъым. Икӏи ар фӏыуэ къагурыӏуауэ, а дяпэ ита цӏыхуфӏхэм а нэщӏым егугъуу щымыта зыри яхэтыхакъым. А нэщӏыр куэду зыхэмылъа зыри яхэтыхакъым. Уеблэмэ, нэщӏ пӏыгъыныр гьибадэту щыӏэм япэ изыгъэща щӏэныгъэлӏи щыӏэ. Щытмэ, абы къуигъэхъулӏэр нэхъыбэ. Уеблэмэ, жэнэтым зы бжэ хэлъщ, ара? Нэщӏ нэхъ егугъуахэр фӏэкӏа абыкӏэ ирамыгъэхьэну. Ар-Райян жиӏэра? Райяным лӏо къикӏыр? Уи псыхуэлӏэр изыгъэкӏ жиӏэура? Икӏи нэщӏыр нэхъыбэ дыдэу нэщӏ щисым и дей араӏэ нэхъ зыхищӏэр, псы нэхъ хуэлӏэу араӏэ. Нтӏэ мис абы пэкӏуэу абдежым дей псыхуэлӏэр зыхамыщӏэжыну мис апхуэдэу ищӏынура? Абы нэхъ елӏэлӏахэр щхьэхуэу жэнэтым ирагъэхьэну, дашэну ара? Щхьэхуэу щыдашэм дей щӏыпӏэ модрей цӏыхухэр зэхэту, Цӏыху куэд щызэхэтым дей нэхъ къыптохьэлъэ ар, ара? Псыи нэхъ пхуегъалӏэ абы, ара? Ауэ мыуэдэхэм ауэдэ яӏэну, мыуэдэ нэщӏ егугъуахэм фӏыгъуэ къабгъэдилъхьэнурэ щхьэхуэу жэнэтым иригъэхьэну. Ара абы и купщӏэр жаӏэ.